la corona real de Castilla. Tomo y aprendo posesión de estas tierras y mares, y puertos, y costas, e islas australes, con todos sus anexos, y reinos, y provincias que les pertenecen, o pertenecer puedan, en cualquier manera, o por cualquier razón, y título que sea. Hijo de marrana. No le echo su maldición a esta tierra sin pecado. Pocas fuerzas me quedan, padre. Solo diré que me arrepiento de mi vida entera. Porque solo de daño que anduve colgada del pecho de mi madre, no tengo de qué pedir perdón. Con decisión ejercí mi oficio de ramera. Muchas honras hice perder. Muchas virginidades recompuse. Mas no creo que todas se llamaran a engaño. Que bien claro estuvo en esta cara el nombre de puta. Decid, meretriz, hija, que va más de acuerdo con estas circunstancias. La palabra perro no es la que muerde. ¿Y qué puede importar una palabra ante los oídos del que todo lo sabe? Grande miseria es esta, que ni a mortaja alcance la cuitada. No poder recibirte, señor. ¡Qué castigo! Han recibido sal. También las mías. ¿Cómo haremos para consagrar? ¿Cómo diremos la Santa Misa? Dígala su reverencia con el fervor de siempre. Nunca me atreveré a decir sobre esto las palabras de la consagración. El Señor nos ha enviado ya a muchas tribulaciones. Él sabrá darnos consuelo. Si su reverencia no puede, lo haré yo. Es contra el dogma. ¿Cree su reverencia que con el dogma podrá confortar a todos estos? Lobas. Más que lobas, porque la dejaron morir. Más que a una madre la he querido. Malagradecido serías. ¿Qué no sabes en qué cruce de camino te parió tu madre? Y esa te dio el nombre de hijo. ¿Por qué no me avisaron para que recogiera su último suspiro? ¿A dónde andabas, malavido? ¿A quién le estabas vendiendo la mercancía de nuestros cuerpos? Con el último suspiro se le salió el nombre de Jesús. Que si se acordó de ti, dijera borde. No las oigas, madre. No dejes que te llegue la peste de estas raposas. Pater omnipotens, eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, in tuo nobis est beate resurrectionis sepultis, ut quos contristas certa moriendi condi. Orden con teletro futuro immortalis promissio. Tui sen infidelibus domine, vita mutatur non tolicus, et dissoluta terrestri tuius incolatus homus, eterna in celis habitatio.
comprar. ¡Bellacos! ¡No vuelvan las espaldas! ¡Den los pechos al enemigo! ¡Hemos de escapar a los infieles y que se acaben en esta tierra los maldecidos! ¡Arriba las masquillas y lienzos de recato! ¡Luzcan al sol las nieves de las carnes! ¡Alcázar de mis gustos! Capitán, es hora de rezar. Decid conmigo. Padre nuestro que estás en los cielos. Padre nuestro que estás en los cielos. Santificado sea tu nombre. Venganos tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad. Así en la tierra como en el cielo. El pan nuestro de cada día. ¡Dánoslo hoy! Y perdona nuestras deudas, así como nosotros perdonamos a nuestros deudores, ahora y en la hora de nuestra muerte. ¡Amén! Señor, Santo Padre Todopoderoso, Dios Eterno, por Cristo, Señor nuestro, en Él brilló para nosotros la esperanza de la resurrección dichosa, para que al contristarnos la cierta condición de que hemos de morir, nos consuele la promesa de la futura inmortalidad. Pues para tus fieles, Señor, la vida se muda, no fenece, y desecha la casa de esta terrena morada, se adquiere la eterna habitación en los cielos. Domine, Padre. Et Spiritus Sancti. Amén.
lo hace su merced si tiene ganas, que hay bastante para todos. ¿No ves que no es hambre lo que tiene el maltratado? ¿Cómo abría la boca? Para dar las boqueadas con que finan los cristianos. Son las angustias del tránsito. No te ofusques. Que no es cuerpo de mujer lo que este hombre busca. Sabe Dios qué pecho de madre le viene a la memoria. Busca al padre, muchacha. Aquí no lograrás tus mañas, Berberisco. Cuida lo que hablas, que lenguas más afiladas que la tuya he cortado. No podrás encender hogueras para que entren los barcos y hagan su agosto. Calumnias, verdades como puños. Los ojos y la voz no se disfrazan. Y si eres el que malicio, has de tener la sangre negra. Y te voy a acabar. Solo por sospechas. Por sospechas mataron a Cristo. Cristo no tuvo hermana que vender. ¿Por qué te llaman Romera? ¿Será porque vuelo a monte? No, no es este olor a perisco. De más enjundia lo siento. ¿No andabas ejerciendo tu oficio con romeros que iban a Compostela a visitar el sepulcro del señor Santiago? No fui yo de esas. Que tuve mesón con fama de buen comer y tierras altas. Con tres recámaras, huerta, corral y una cuadra. Más unas tierras de pan llevar que heredé de mi abuelo. Fui cortejada por muchos peregrinos. Mas por ninguno lograda hasta que llegó un portugués tan pobre que ni el amén traía en las alforjas. Pero tan buen hilvanador de historias que me hacía retozar la risa hasta dejarme sin fuerza. Tanto se aplicó a darme las cosquillas que riendo perdí mi honra, las tierras y la casa.
por tú? Si llevaras un ducado entre las piernas, bien las apretarías para que no te lo quitaran. No se roba lo que ya es de uno. ¿Verdad, Leonarda? Pues que no es la Romera. ¡Era! Es preciso que alguien tome el mando y mantenga el orden. Nadie más indicado que vuestra paternidad. Oh, no. Apartad de mí la tentación del poder. Su merced, en cambio, representa aquí a nuestro muy amado señor y cristianísimo rey, y en su nombre. Tiempos vendrán, según veo el correr de las cosas, en que el poder civil se enfrente a la caridad católica de la Iglesia. Pero este humilde siervo de Dios no se atreverá a tanto. A vuestra reverencia corresponde. A su merced toca. Las altas dotes de vuestra caridad, los probados merecimientos de su excelencia. El primer deber del que manda es otorgar justicia. En el lugar y circunstancia en que nos vemos, esta debe ser rápida. Ánimo de alfeñique demuestran los dos. Ninguna de sus mercedes sirve. Ahora busquen quien mande. Pero que sea hombre. Muy necesario es el flujo sanguíneo. Pero si espesa como ahora ves. Yo tengo oído que las sanguijuelas... Cierto es que con su voracidad absorben los humores malignos. Quizá podamos encontrarlas río arriba. Pero se me hace que en estas tierras todo ha de ser diferente. Y créeme que no me espantaría si llegáramos a encontrar por estas oscuridades a algún santísimo Cristo hincado en tierra y con la cabeza para abajo. ¿Qué sueño es este? ¿O qué vida de purgatorio? Pues qué... Ya pasé a mejor vida y me convertí en animal que me anda curando el veterinario. Ya ve, mi señor,
que rebajándole los humores cerebrales, lo traje a la tristeza de este mundo, que ya se nos iba para el otro. Gonzalo, amigo, ¿quién nos dijera después de tantas batallas que íbamos a venir a dar con nuestros cuerpos a estas tierras del non plus ultra? ¡Álzame la armadura! Y apresta el caballo, que no es hora esta de andar con oscilaciones ni desmayos. ¡Tensa la ballesta, Gonzalo! ¡Que los enemigos del reino siguen las huellas! ¡Esnadas de cabritos! ¡Alguaciles de tribunal de viudas! ¡Levantad los ánimos, mujeriles! ¡Guerra al infiel! ¡Alarma! ¡Alarma! Capitán, mucho me place hallarlo tan repuesto. Y aquí venimos como huérfanos en busca de su consejo. Preciso es, señor capitán, que en el interín de su enfermedad, y hasta que Dios quiera socorrernos con su misericordia y ponerlo bueno, en alguien debe delegar vuestra merced el mando de esta gente. Aunque su merced desde este lecho de padecimientos sea quien verdaderamente ordene y mande. Guarda. Guarda, mi señora, que hay un clérigo en la alcoba. Rómpanse lazos y corchetes. Ábranse los corpiños y que salgan los quesos blancos de las tetas. ¡Al romero! ¡Al romero! ¡Saquen las palmas del Domingo de Ramos y que salgan las ratas de los conventos! ¡El diablo entra por las chimeneas y se lleva un fraile entre los dientes! ¡Va de retro, Satanás! Ya me quema por donde más pequé. Misericordia. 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 Perdónele, su señoría, pero la fiebre maltratándole el cerebro le hace emitir conceptos irrespetuosos más que disparatados. Parte de culpa habrá de tener la fiebre, pero algo de verdad, dicen los locos. Y eso de los corpiños y lo otro, me huele a azufre. Pero ya veremos cuando recobre el seso y pida confesión. Dejar que ellos designen quién los mande. Usted es civil, no puede participar. ¿Qué pronto aceptaste la encomienda? Bien acostumbrado estoy a obedecer, señor. Que de niño obedecí al párroco y luego a mi padre. Y entrando en la milicia no hice sino recibir órdenes de mis superiores. Discreto eres, pero un poco embriagado de palabras. Ten cuidado, hijo. El mando y el poder son licores que ofuscan. Por eso, y para no pecar de descomedido, vengo a buscar luces donde relumbra el farol. Sírvase, pues, su paternidad, guiarme con sus consejos. Y el señor notario con los... Capitán,
Déjalos que se diviertan con sus cosas de hombres. Que nosotras mandaremos a nuestro modo. Sea bienvenido, su señoría, este cotarro, que sin duda es usted dueño de muchas alegrías. Hago lo que puedo por mis cofrades, pues con qué gusto entraríamos a su cofradía. Esperen a la noche. ¿Cumplirá? Darlo por hecho. Esta es mi mano. Es esta con la que abres las puertas del Edén. ¡Pues me cago en ella! ¡Malnacido! ¡Capón! Señores, hay 9 tumbas. ¿Cavamos una más? Decidida que comenzamos viaje tierra adentro. Recoge la baba y cierra la boca, catafalca. Los 7 mesinos nomás tienen derecho a oír. Pues qué, sin consultar más opiniones, decidió lo que se ha de hacer. ¿No fuera mejor que todos tuviéramos que decir? Ya hablaron y dieron su opinión cuando en buena ocasión se les pidió. Y pues me eligieron su jefe, no se extrañen si actuó como tal. ¡Aparejen las yuntas! ¡Dejen los tarados! ¡Que los hombres de paz tomen Esteba! ¡Alten milite, tizona y daga! ¡Afirmen las rodelas! ¡Parten escudo y adarga! ¡Mi peto! ¡Mi cimera! ¡La seña de mi señora! Thank you.
aprieta el hambre, come hojas, aunque solo sea para distraer las muelas. Hacien la sed, que han de traer cansancio. Más cansa el caminar de las preocupaciones que el de las piernas. Pues, ¿qué temen? Lo que no se ve. Dios está en todas partes. No sé si Dios tenga un brazo tan largo. Pero me temo que por estas soledades andan otros que no gustan de extraños. Tengo pavor de no saber hacia dónde vamos. Vuelva, pues, con hermanas, y deje los cuidados para nosotros. Hombre tan galán, ¿necesita compañía? ¿De mujer? Bastante compañía hace el temor. Más le cuadra el nombre de valiente que el de temeroso, y más que ninguno, el de prudente. Pero yo me refiero a otra clase de razón le pusieron nombre femenino a la curiosidad. Por culpa de estas hembras andamos como andamos, maldecidos de Dios. Vuelva con las otras mujeres. Y no se separe del cobijo de los más por andar buscando el calor de uno solo. Dios hizo a la mujer para sosegar el fuego del hombre. Yo no hice sino ir a calmar su sed. Si su merced sufre de otra necesidad. Tienes la lengua larga. Y los oídos abiertos para escuchar razones. Pues una te doy. Lárgate. Podrido está de ver el alcahuete que puso este veneno en cofradía de hombres. No ponga el hacha en manos del verdugo, capitán. ¿Eh? Digo que no dé armas a los descontentos, que es mujer y tiene ganadas muchas voluntades. Los privilegios naturales de las mujeres terminan donde comienzan los peligros de los hombres. Y quiere cuidar de ellos. Es con paciencia más que con santidad. Con lo que los bienaventurados alcanzan la gloria. Mucho me inquieta la decidida inclinación de su reverencia por los asuntos mundanos. Si se refiere vuestra eminencia a mi ambición por alcanzar una alta jerarquía eclesiástica, no es sino justo afán de ayudar desde una sede episcopal al mejoramiento de los negocios de la iglesia. ¿Vayáis acaso tan enferma a nuestra santa madre la iglesia católica, apostólica y romana, que juzgáis necesario mejorarla? Tantos padres de la iglesia que nos han precedido hablan de un camino de perfecciones. Y pues si ellos juzgan perfeccionable... ¡Perfeccionable el hombre! No aquello que tiene su base en la revelación. Y mejor fuera que pusierais vuestros anhelos en alcanzar la santidad que no en lo que andáis. Que la corona del martirio es joya purísima a los ojos de Dios. Pues yo juzgo, con el perdón de vuestra reverencia, que de esas ansias de sacrificio, por muy mortificado que este sea, se desprende un olorcillo a muerte voluntaria que no conviene al orden divino en la tierra, y que sin correr a buscar el fin, Dios dispondrá del modo y manera en que muramos, como mártires o como obispos. Nacen nuestras diferencias de opinión, reverendo padre, de las diferencias de nuestros nacimientos. Es el apellido Miranda de origen hidalgo, según tengo entendido. Hidalgos fueron mis padres y mis abuelos, cristianos viejos todos ellos, temerosos de Dios. Los míos fueron labradores pobres, sin más hidalguía que la que llevaban en el corazón. Cristianos viejos y también temerosos de Dios, pero sin más renta que el trabajo de sus manos, ni más mérito que la resignación con la que aceptaban su miseria. Apartémonos unos pasos, reverendo padre, que quiero que me escuchéis en confesión. Sea pues vuestra reverencia el primero. Que a luego he de ser yo quien confiese a mi vez. Ángel del Señor, tú mi patrono, Rafael Arcángel. Ayúdame, sosténme, levántame y llévame hacia ti.
¡apártate de mí! Doliente figura, espectro del amor de mis mocedades. ¿Qué milagro es este de mi santo patrono? ¿Es forma humana, maloliente carroña, adobada en rosas? ¿O es luz celestial traída desde las celestes órbitas? Pasadas fueron las horas de alegría. Mírasme vencido. Por herida recibida combatiendo al infiel. Acabado soy para lances de guerra. ¿Qué se hizo el rey don Juan? Los infantes de Aragón, ¿qué se hicieron? Imagen viva es este mancebo de lo que fui y no soy. Mírenlo tus ojos. Allá queden y no se tornen para mirar la miseria de este cuerpo enfermo. Hermosura es la vuestra, señora, que solo el noble de un noble caballero pueda merecer. Mira, Dios bendito, mira esos ojos suplicantes, ese respirar ansiado, ese batir del corazón que a cada golpe grita tu nombre. ¡Violante! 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 Soldados de la guerra, alma mía, ay, llevarme han. Alma mía, ay, llevarme han. El amor del marino no dura una hora, que elevando las anclas, adiós, señora. El amor del marino no dura una hora, que elevando las anclas, adiós, señora. Teresita, hermana de la tararidora, hermana Teresa. Una noche sola con él dormiría, con él dormiría. Mas tengo gran miedo que me empeñaría, que me empeñaría. Muy finas las damas, hijanas y caladas. Nobles caballeros las tienen halagadas. Los cantares son mi presente, el llantar es vuestro pendiente. Vengan alcahuetes y escancien el buen vino, que en habiendo putas es fácil el camino. Thank you.
será este el de convertir sombras. Con besos. Sangre de matadero para la Santa Inquisición. Mucho lastre de cólera trae, hermano. Y ustedes mucho orgullo pensando que son los únicos amos y señores de la verdad. ¿Qué olor te llegó que acudes con tanta diligencia? No te asusta lo que puedas encontrar. Más me duele no ser el primero en poner la mano sobre lo que pueda llevarme a la bolsa. En secreto. A la luz del día fue el saqueo de Roma. Cayeron las murallas de Jericó al toque de las trompetas. Su reverencia está cometiendo pecado de orgullo. Ardieron los mártires romanos y esas teas iluminaron al mundo. ¿Qué hace su reverencia? Orar, pedir la gracia de la humildad. Hágalo su reverencia, pero aléjese. No rece ante altares paganos. ¿Oíste? Cállate. Solatrix afflictorum, auxilium Christianorum. Thank you.
qué me persiguen como ánima en pena? Tú dormías cerca. Has de saber qué se hizo de él. ¿A qué engendro de Lucifer te encomendaste que así lo has desvanecido? ¿Qué los olivianta? Un hombre falta, señor. Durmió junto a este maldecido. Y más cierto que he de morir si este engendro no los desapareció con malas artes. Con el alba lo sentí remover. Y así el alma de mi alma perezca en el fuego eterno. Y no vea las flores del paraíso de... ¿Del paraíso de quién? Del paraíso de nuestro Señor Jesucristo, hijo de David. Puerta defendida por la vara en flor del arcángel San Gabriel. ¡Tórnese mi lengua en sierpe! Si no iba a decir el paraíso de Alá. ¿No lo viste antes del toque de llamada? No vuelvan a ver mis ojos el agua de los mares, si sé de él más de lo que dije. Oílo murmurar, señor, y quejarse del maltrato de esta selva. No quiero melindrosos ni cobardes en mi compañía. ¿Falta alguien más? Ninguno, señor. Lina. Lina. Lucía. Inés. Bárbara. Arturo.
¿Y este de qué murió? Esto lo mató, señor. Échenlos allá. ¿Os preciáis de cristianos? ¿Y es así como pretendéis enterrar a los muertos? ¿Cuánto tiempo creen sus mercedes que tardarían en pudrirse? ¿Y cuántos hay que tengan aún arrestos para enterrarlos uno por uno? Hermanos fueron en vida. Abrazados irán bajo tierra. ¡Échenos allá, he dicho! Soberano, redentor del mundo, alzamos nuestros ojos llorosos. Escucha, Cristo, la oración de los suplicantes. Oh Dios de majestad, a ti te rogamos, a ti te suplicamos. Con tus oídos santos escucha nuestros ruegos, perdona nuestras culpas. Te confesamos nuestros pecados más repetidos. Con contrito corazón manifestamos nuestras faltas más ocultas. Clemente redentor, óyenos. Que ya no eres la geneta del Puente Viejo, la que tenía seña en la puerta. Y en esa señal un precio. Saque pues los escudos, su merced. O espere la hora en que sea mi gusto. No tengas tanta prisa de ser hombre, muchacho. Pues que hay que peinar barbas para querer. Querer es una palabra demasiado grande. Y no hay que echarla a la calle tan pronto. Eso es el oro que de tanto tocarlo se adelgaza. Yo soy de otro metal para el cariño. ¿Me quieres tú, muchacho? Si es quererte, tenerte amor, pues sí te quiero. Que ya soy hombre para eso y para más. ¿Sabes una cosa? Dicen que los niños nunca olvidan. Y yo necesito un hombre a mi lado que no se acuerde ni que me deje acordar. Frailes que entran en los conventos porque allá los llevaron sus padres de mozuelos. Así llegamos muchas a profesar esta religión de Satanás. Pero algunas las trae la pura vocación y hasta de ponerse silicios. Yo lo gocé y del primero que me hizo bien. Que las más de las veces, la rabia de verme como me veía, me mataba el gusto. Estoy muy solo, Geneta.
solo y a todos mandas? Por eso. ¿Solo y te obedecen todos? Por eso. Das calor, me sosiegas. Déjame tenerte así de vez en cuando. Abrazándote, me completo, vuelvo a ser hombre. Cada uno de esos que me obedece, me quita algo. No quiero que hables, que no sepan. No quieres que sepan que tienes debilidades de hombre. ¿Qué importa? No quiero. Te vas a secar. Tú me devolverás la sangre. En lo oscuro. Sin que se sepa. Sí, en lo oscuro. Y sin que se sepa. Me casé con mujer poco agraciada, pero honesta. Y aunque era mucho su recato, llegado el momento de satisfacer.
satisfacer mis ansias. Lo hacía muy cumplidamente. Tres hijas me dio la desventurada que han sido mi castigo. Que las tres salieron a la abuela materna, que era más fea que el trasero de Satanás. Y así, sin gracia en el rostro y con tan menguada dote, no las he podido casar. Supongo que esta debe ser la razón de su llegada a esta república. Y allá se quedaron mis tres hijas por tierras de Cuenca, en el convento del Divino Rostro, anudando alfombras al estilo morisco. Y antes de que las vea, han de ser tantas las tejidas, que puesta una tras otra, han de llegar hasta las sandalias del Santo Padre en Roma. ¿Qué es eso? Pimienta. ¿Pimienta? Es decir, algo que se le parece. Sal. ¿No vio su merced al que murió por comer aquella raíz? Sí, vi, vi, vi. Ah, creo que esta semilla me es bien conocida. ¿Eh? Si de algo hemos de morir, que sea de hartura. Ah, mi señor. Mucho ha pecado este tu siervo. Pero ahora, en el postrer momento de mi vida, quiero que me escuches en confesión. Padre, padre, este hombre quiere confesión. Date, date, que de veros el ánimo se me encoge. Es llegada mi hora. Apártense las cogullas del fragor de la batalla. Que primero han de pasar los hombres de armas, más a luego los de Dios. Reza, reza y yo, pecador, me confieso a Dios Todopoderoso. Mal es socavar el alma a la procura de mundanos recuerdos. Muestra tu temor. Temor tengo, mas estrangularlo he, que el miedo hiede y puede llegarles el tufo a los infieles. Posa en el costal de tus culpas, socarra la maleza de las excusas hasta encontrar el pecado más escondido. El tiempo huye, la dicha es fugitiva, el amor es engañoso, solo la muerte es cierta. Oh. Oigo, monserga es esta. De la muerte de los sacrílegos me tengo que arrepentir. Bienaventurados los que ante las puertas de la muerte para llegar al mudan el de las vírgenes y humillando los las frentes claman pidiendo misericordia. Me alojé, oh Francisco, sobre montes que al mismo sol cada se una levantan de tus llagas, y habiendo dispuesto una a mi oración para algunas allá noble de la Verónica, llegué a la ciudad piedra lumbre sobre los bordes de las males la me acercaron pecadora. Solo el amor, David, culpa fue de aquella moza de turgentes pechos de cobre y de sus gustos, que eran hartos. No puedo darle la absolución. No sabe lo que dice. Hagámosle saber a Gonzalo nuestras consideraciones. Gonzalo no oye nada.
piensa que le va la honra llevar a buen fin esta empresa. Pero tú no te miras a sí mismo. Para subirse alzará sobre los muertos. Desistir es desistir de su capitanía, de su rango. Cómase sus temores y confíe en que la providencia nos ha de llevar a buen puerto. Providencia. Providencia. Y en ello nos va la vida. Hombres. Bueno, más me valiera decir, un hombre me ha propuesto. No tema que yo preste oído a semejante desacato. Me ha propuesto que volvamos a la playa y ahí nos embarquemos con una balsa de troncos rumbo a la Española. Y estas nuevas corren tan rápidamente como me sospecho. Mal rato va a pasar en cuanto se entere Gonzalo. Ninguno de los dos, ni vos ni yo, somos hombres de milicia. Y no tenemos por qué aceptar órdenes que no consideramos adecuadas para el buen gobierno y la mejor marcha de la expedición. Si quiere regresarse, hágalo solo. Pero no intente arrastrar a otros en la búsqueda de su provecho. No me vienen gana. Perdido estás. Te tocó el poca luz. Tú, una roba bien dada. Con el perdón de su merced. Llama a hombres. Esquiro. ¡Y de puta! ¿Dónde estás, mi santillana? ¡Como a Cristo me tratas! ¡Y tú te llamas cristiano, Iscariote! ¡No dejes que me pierda, divino Jesús! ¡Capón! Thank you.
Padre amantísimo soy, muerto en la cruz por redimir al mundo. Humillad las rodillas, inclinad las cabezas, que la gracia del Espíritu Santo penetre vuestros corazones. Hermanos, hermanos apostólicos, recibid la luz, volved la espalda a vuestros ídolos. Venid a mí, por mi boca sale la verdad, de la verdad nacerá el fuego que ha de consumir las viejas idolatrías. Yo soy la resurrección y la vida, no rechacéis la gracia que el pecado contra el espíritu. Hermanos apostólicos, de tierra sobre su cuerpo y una señal de cruz devorado por las fieras. Tú conoces, Señor, la santidad de su alma, muerto sin una sola conversión que poner en tu balanza, Arcángel San Miguel. Cuentan las intenciones, en los logros sobre Dios mundo. No encontré su cuerpo, se afligió en su cuerpo. Todos hemos de acabar en pura carroña. Si era tan santo, a la vera de Dios ha de estar. ¡Vete! A mí no me mandas. ¿A qué venías? ¿A que te dieran el pecho? Soy tan hombre como tú. ¿Qué querías? ¿Estrenarte? Si es de todos, que me dé mi parte. Era de todos. Y como ya encontró su dueño, alegra los pies. Esta mujer es mía. Tuya cuando te echen las bendiciones. Que ahora solo los usó el diablo. Y en casa de Satanás todos tienen entrada. No te escudes detrás de tu mocedad. Ni me tientes las malas ideas. Malas ideas las de los otros, que ya la buscan, que ya la andan procurando. Mira que más puede el deseo que el pensamiento.
Ya de niño poco tiene. ¡Ay! Su paternidad ha de pensar que esta no es la hora ni el momento, pero es menester que sepa que yo he decidido unirme en santo lazo con esta mujer. Tú, alisa el cabello. Este hombre te pide matrimonio y ese banano llueve seguido. In spiritu militatis, et in animo contrito suscipiamus a te, Domine. Et sic fiat sacrificium nostrum in conspecto tuo. In nomine Patri, et Filius, et Spiritus Sancti. Amén. Déjame. Si eres cristiano, ten compasión de mí. Más encontrarías en una muerta que lo que yo te puedo dar. ¡Ay, déjame! ¡Corto! Ya te sale la podredumbre. No hables. No digas. Me matarán. Si no hablas, te juro que no permitiré que nadie me llegue a tocar. ¡Compadécete de mí! Estoy señalada. Apártate de mí, por favor. Esa muerte sobre mi conciencia. Thank you.
¡Reniego de vosotros y reniego de Cristo! Solo el ángel Gabriel me oye. Alá, el único, el grande, el misericordioso, él me oye. Alá es Alá y Mahoma es su profeta. Mi sangre caerá sobre vuestras cabezas y sobre las cabezas de vuestros hijos por 7 generaciones. ¡Condenación! Que aprendí de niña dicen una cosa y el mucho dolor que tengo dice otra. En esta cárcel del alma en que vivimos, poca cosa es, Señor, una mujer de mala vida para que ose llamar a tus puertas. Mas si tan poca cosa es, menguado será también el peso de sus pecados. Yo no sé comprender este misterio de que pongas a una mujer por esos laberintos del mundo, obligada a caminar entre tantos lodazales, y quieras que llegue hasta ti después de muerta, con los pies limpios como el cristal. Thank you.
¿Natural de estas tierras? Soy Diego de Cáceres, natural de Trujillo. Superviviente del naufragio del Jolino que junto con el Trueno se dirigían al Español. ¿Y eres el único superviviente? No. Hasta aquí llegamos 7. Y aquí vivimos. ¿Solos? Hemos creado familia. ¿Y dónde están? Oyeron los tambores que anunciaban a sus mercedes y se internaron en la selva. ¿Para qué? Es la costumbre de estas tierras y ahora es también nuestro gusto.